Nggih, kita mulai olah vokal. A, I, U, E, O. A, I, U, E, O. A, I, U, E, O, E, Kene, bebek, kae, sate. Kene, kono, kono. Aku, kowe, kono, lunga. A, I, U, E, O. A, I, U, E, O, E. Edan, sate. Iki, kuwi, gae. Aku, ha, kene, kono. Olah tubuh yang paling dasar. Lemaskan jari tangan. Lunga.